Balaikano hambai marwo social media no tini jongoro phai manjak phaika salamani andaro modusora nei kaisa parao amo chini surma constituency ni khobjago tai chini bukhuk susila bini sori sak hamyani bagui chung tini oro nainani phailaijak chini surmani block ni wngoi TWF ni secretary chini bukhuk tapusi tai ang sak oro tongo tai bishes khlaioi thangnai 23 tarik ni sono nigom ni astabol ni program o thangthani o chini bukhuk bobo khoroksa social media ni samung khlai tongo stage by mani yagulo bo belai kheno sak dukhu manjakha bini bokhorok rogo bwsak rogo yango bara yaiching rogo bebak jaga no kaphrum jakha fikung rok bini tabu robonjak chungbono tini nainani bagui phailaika hingkai taibo chini TWF ni wngoi surmani wngoi jotono phailai tonglaio block committee ni district ni wngoi borok bo phailai tongo borok bo phai manjak phainai bono nainani bagui belai kheno khakhamma singsa khairokma singsa tai GB hospital o bo klaikha 23 tarik ni horo bo lengoi klai thangka bo kuno silia hingkai bono nai thangka chini haste hapangni chini CM tabuk je tongnai Dr. Manik Saha chini sar bono bo chung hambai pharo bo thangoi naimani bagui aboni yagulo tai khoroksa minister chini Susanto Choudhury sar bobo thangoi naikha hinui chung khanaui mankha aboni yagulo chung tabuk oro phai manjakha chini surmani wngoi chini bukhungno nainani bagui chung phailaijak hingkai bubagra bo kaisa jono message rohorka chini bukhukno naina jotono gana gini tongnai rok ba Tripura basi rok thangoi nai baidi hinui bubagrani dagimungni bisingtui no chung tini oro phai manjakha hingkai aboni bagui no belai kheno hambai chini media no chuno oro logoi rimani bagui jora rumani bagui tai chung surimung tongnai kaitorni thani chini bukhuk dakti hamnani bagui tai hammani yagulo bo dophani samung rokno taibo kaham khlai chaitok mungni bisingtui khlaioi bo samung khlai manani wngthong hinui chini surimung tongnai asukno hambai.